Salute à tutti, à ringrazià vi d'esse cù noi nant'à RCFM per una settimana nova di Campà quì. Emu sceltu a pieve di a Rogna sta settimana è u magnificu paese d'Erbaghjolu. Prima tappa ind'è Jacques Luciani, una di e memorie di u paese, u ritruvemu subitu ind'u so ortu. RCFM è Campà quì. Sò di Corti. Sò natu in Corti è allevatu in Corti. Sò ghjuntu quì in Erbaghjolu in 64. Mi sò maritatu cù una Prosperini, chì hè d'Erbaghjolu, figliola sola. Dipoi aghju avutu trè figlioli. Più tardi, micca in 64. È ricullava in Corti à travaglià. Nanzu à a mo ritirata, per allevà i mo zitelli in Corti, ùn c'era micca scola quì. Quandu aghju pigliatu a mo ritirata, era digià quì, nanzu. Quandu aghju pigliatu a mo ritirata, mi sò stallatu quì. Sò statu accoltu cum'è lu ci vole, aghju principiatu à cunnosce l'Erbagliulacci, chì m'anu accettatu, chì mi tenenu caru, è dinù eiu. Dopu aghju fattu, quandu era ritirata, facia u mulinu, falava in piaghja à cumpà l'uva, soi-disant à cumpà l'uva, ma falavamu in piaghja, tuttu u mondu m'aiutava, era bambulà, i ripasti è tuttu. Voilà, voilà cum'è chì pagavamu nanzu. Pagavamu micca cù soldi. Dopu aghju principiatu à fà i mo giardini. Dui, trè. Aghju abbandunatu è ùn aghju tenutu chè unu. È avà sò in u mo giardinu. Sò statu un mandatu in meria. Un mandatu, micca dui. Aghju vistu chì l'affare ùn andava micca, à u secondu mandatu mi ne sò andatu. È sò bè tranquillu cusì, sò bè cù u meru, sò bè cù a ghjente di u paese, è mi tenenu caru. Mi parlu cù tuttu u mondu di u paese, tuttu u mondu. Possu parte da un panò d'Erbaghjolu à l'altru panò d'Erbaghjolu, mi parlu cù tuttu u mondu. Aghju bisognu di qualcosa, mi rendenu serviziu, è anu bisognu, li rendu serviziu. Solamente avà l'età ne face assai, assai, assai menu. Voilà. Sò ch'aghju da dì. Ma sò cuntentu d'Erbaghjolu. Avà, nanzu dicia, sò natu in Corti, sò di Corti. Avà dicu sò d'Erbaghjolu. Puru, puru Erbaghjolu. È dumane, siconda tappa in Erbaghjolu, seremu cù un cummerciante, Michele Cristini. À dumane dunque per a seguita di Campà quì, in paese d'Erbaghjolu. RCFM è Campà quì.